Кыра дьон, бырааттыы Вильгельм уонна Якоб Гримм. Олорбута эбитэ үһү атах таҥаһын тигэр маастар саппыкыһыт, харчыта олох аҕыйах эбит, бүтэһигэр олус дьадайан, биир паара саппыкыга эрэ тиийэр тирии лоскуйа хаалбыт. Киэһэлик тириитин быһан баран санаабыт: «Утуйуохха, сарсыарда туран саппыкы тигиэм». Оннук утуйа барбыт. Сарсыарда турбут, сууммут-тарааммыт уонна үлэлээри гыммыта саппыкылара бу тигиллэн сыталлар эбит. Саппыкыһыт олус диэн соһуйбут, ылан көрбүт, туппут, наһаа үчүгэйдик тириитэ таҥастаммыт, биир да сыыһа сиик суох эбит. Тута көстөр эбит улахан уус тикпитэ. Сотору буолаат, саппыкыны атыыласпыттар. Атыыласпыт киһи олус сөбүлээн элбэх харчыны төлөөбүт. Ол кэннэ саппыкыһыт икки паараҕа сөп буолар тирии атыыласпыт. Киэһэ тириитин быһан баран эмиэ толкуйдаабыт: «Утуйуум баран, сарсын сарсыарда эрдэ тураммын ситэриэм». Сарсыарда буолбут, саппыкыһыт эрдэ турбут, сууммут, онтон көрбүтэ бэлэм икки паара саппыкы сытар эбит. Тута атыыласпыттар, эмиэ олус астынан элбэх харчы төлөөбүттэр. Бу сырыыга саппыкыһыт түөрт паара саппыкыга анаан тирии атыыласпыт. Сарсыҥҥытыгар эмиэ түөрт паара кэтэһэн сытар эбит. Итинник күн аайы хатыланар буолбут. Киэһэ тирии быспыта, сарсыныгар тигиллэн сытар буолара. Ити кэмтэн ыла саппыкыһыт олоҕо тупсубут. Биирдэ саппыкыһыт киэһэ тириитин барытын бэлэмнээн баран утуйаары сытан кэргэнигэр эппит: «Арай билигин утуйбакка эрэ кэтээн көрдөхпүтүнэ, ким түүн кэлэн иистэнэрин?» Кэргэнэ үөрэ түспүт уонна маннык диэбит: «Көрүөххэ даҕаны!» Чүмэчи уматан остуолга уурбуттар уонна муннукка таҥас быыһыгар саспыттар. Лоп курдук түүн ортото хоско кып-кыра дьон киирбит. Остуолга олорон баран кырачаан илиилэринэн тутан-хабан иистэнэн барбыттар. Кинилэр олус түргэнник тарҕаннык бүргэстээн, үүйэн уонна мас кыра өтүйэннэн тоҥсуйталаан үлэлээн саҕалаабыттар. Саппыкыһыт соһуйарын соһуйбут, сөҕөрүн сөхпүт, Бүтэһик паараны тигэн бүтэрээт да остуолтан ыстанан түһэн, сүтэн хаалбыттар. Сарсыарда маастар кэргэнэ эппит: «Кыра дьон биһигини байыттылар, биһиги кинилэргэ эмиэ үтүө дьыала оҥоруохха. Түүн биһиэхэ кэлэллэригэр үчүгэй таҥастара суох дии, олус тоҥоллоро буолуо». Маннык диэн толкуйдаабытым: мин барыларыгар куурка, ырбаахы уонна ыстаан тигиэм, онтон эн кырачаан саппыкыларда тигэн биэр. Оҕонньоро истэн баран эппит: «Үчүгэйдик да толкуйдаабыккын, төһө эрэ үөрэллэр». Оннук биир киэһэ остуолга тирии оннугар бэлэхтэрин уурталаан баран муннукка саһан кэтэспиттэр. Түүн үөһэ кыра дьон хоско киирбиттэр, остуолга тахсан үлэлээри гыммыттар. Онтон көрбүттэрэ остуолга кырачаан таҥас бөҕөтө сытар эбит. Бастаан соһуйан баран олус үөрбүттэр, түргэн-түргэнник таҥастарын кэтэн баран үҥкүүлүү-үҥкүүлүү ыллаабыттар: «Үчүгэй да биһиги таҥастанныбыт, аны санаарҕаан бүттүбүт, саҥа таҥаска олус үөрдүбүт, саппыкы тикпэт буоллубут» Уһуннук үҥкүүлээбиттэр, ыллаабыттар-туойбуттар, остуол ыскамыайка үрдүнэн ойуоккалаан биэрбиттэр. Ити кэннэ иистэнэ кэлбэт буолбуттар, ол эрэн син биир саппыкыһыт олоҕор дьол уонна табыллыы эҥэрдэспиттэр.